Desya peurumoh dilée keu desya tanyoe suami. Bék tapike mudah. Bék takheun han geupatéh nyan, han geutem, hana urusan. Gobnyan teutap di bawah geutanyoe. Maka keuwajiban bagi geutanyoe untuk peurunoe. Meunyoe droe teuh han jeuet, ka keuh payah taintat bak teumpat beuet. Payah tayue jak. Nyoe lam tanyoe bahkan seubalek jih biasa tatham lom. Meunan beuet hari malam nyoe, empat awak nyoe ka ikli. Ha, nyan desya. Ha, jadi, keuwajiban nyang seubeuna jih, keuwajiban peurunoe suami. Maka suami peureulée iéleumé untuk jeuet tapeurunoe peurumoh teuh. Meunyoe droe teuh han jeuet, pakeuh wajéb tajak mé bak ureuëng nyang mengerti. Tiep uroe payah intat tanyoe lagée intat aneuëk teuh. Nyoe uroe nyoe tanyoe hana pike lé keu peurumoh, hana salah nyan. Begitu ka lheueh taakad nikah, peue nyang hana muphom peurumoh, tanyoe pih hana muphom, payah jak intat tiep uroe, jak jok beuet lom. Payah jak jok beuet, jak jok beuet tiep uroe lagée tajak jok beuet aneuëk teuh, nyan wajéb. Maka meunyoe hana tapeubuet ata nyan, teukeudi ureuëng inong nyoe le seumbahyang hana sah watée geupeubuet. Ha? Keumudian hana geuturi teuh nyang haleue teuh nyang hareuem, geucok ju peue nyang na. Na bau-bau sampéng rumoh, rhot rumoh nyang geucok ju, geupeugah ju kuah lumak. Hana geulakée izin, na boh limeng, boh limeng gob rhot geucok ju bak jalan inan. Hana geuteupeue nyang hukôm, geupike ata nyan jeuet, nyan desya peurumoh mandum muwoe keu geutanyoe, teumpat tanyoe imam. Dan keenam, al-i'tidalu fin nafaqati, yakni pertengahan di dalam berbelanja, dan jangan sangat kecil dan jangan sangat luas. Seperti firman Allah Ta'ala, "Kulu wasyrabu wa la tusrifu." Artinya, makan oleh kamu akan makanan, dan minum oleh kamu akan minuman, dan jangan berlebih-lebihan. Dan lagi firman Allah Ta'ala, "Wa la taj'al yadaka maghlulah ila unuqika, wa la tabsutha kullal bast." Artinya, dan jangan engkau jadikan akan tanganmu itu kepada lehermu, yaitu ibarat daripada sangat kikir, dan jangan engkau hamparkan akan dia sekalian hampar, yaitu ibarat daripada sangat berlebih-lebihan di dalam berbelanja. Adab keenam di dalam geutanyoe menjalani udeb berkeluarga, bahwa lé geutanyoe di dalam memberi nafkah keu keluarga bék kriet that, bék terlalu boros. Nah, bék rata kriet pih, bék rata terlalu boros, pertengahan mantong. Bahkan apalagi tanyoe dalam mendidik aneuk. Dalam kitab neutuléh bahwa han geubi peubiasa aneuk miet nyoe udeb dalam keuadaan bermewah-mewah. Dikarenakan singoh watée rayeuk, gohlom teuntée aneuk geutanyoe nyan kaya lagée kaya masa udeb geutanyoe. Gohlom teuntée na péng lagée na tapéng masa udép ngon geutanyoe. Ka han geubi peubiasa nyan, sehingga begitu rayeuk aneuk miet nyan, karena ka teubiasa deungon udép keumewahan, sehingga karena ka teubiasa deungon udép keumewahan, meunyoe ituntut suami, meunyoe geutanyoe inong. Meunyoe geutanyoe inong meutuntut keu suami melewati daripada kadar kemampuan suami. Gara-gara nyoe biasa jeuet keu rusak rumoh tangga. Jadi konkret sebenarnya. Jadi hana tabi keu aneuk nyan, bahkan usahakan diberi tuku oleh aneuk tanyoe bahwa tanyoe nyoe na péng. Bèk tanampakkan, kon gara-gara kriet, tapi gara-gara untuk tadidik akhlak. Karena watèe udép jih ukeue berkeluarga, gohlom watèe jih, ya, jumpa hatta lagèe udép sajan ureueng chik. Ka han geubi, ya. Jadi, bèk terlalu kriet that pih, tatheun that keu aneuk miet, bèk. Jadi, bèk terlalu mewah dan bèk terlalu tatheun that. Nyan ban dalam agama geuanjurkan geutanyoe dalam mendidik keluarga. Jadi, mak teubiasa jih udép dalam keuadaan hana that mencukupi, udép dalam keuadaan hana that mewah. Jadi, meunyoe ka teubiasa tadidik keuhidupan nyang lagèe rupa, watèe rayeuk beurangkaoh mantong keumampuan nyang geubri lé Allah siap dijalani. Oh, jeuet keu ureueng kaya deungon le hareuta geubri lé Allah. Biasa mantong gata nyan, karena ka teubiasa bukon henti. Oh, geubri lé jeuet keu ureueng gasien teungoh watèe ka rayeuk aneuk geutanyoe nyan. Ka biasa cit, pernah dijalani hana sempurna watèe saat udép ngon geutanyoe. Nyoe keuh sistem cara pendidikan aneuk menurut agama nyang dianjurkan. Tapi tanyoe ka salah. Jadi, tapeumewah-mewah ju deungon aneuk geutanyoe, bahkan taanggap bahwa bèk tatheun-theun, jeuet keu takira kriet keu. Tapi akhé jih singoh aneuk geutanyoe teubiasa deungon udép keumewahan, watèe saat jih hana péng meumasalah lam udép. Nah, inan keuh jeuet keu timbul keujahatan-keujahatan. Meunyoe nyan aneuk agam, ka jak mita hareuta beusaban lagèe hareuta, sehingga melenceng daripada nilai-nilai agama. Jadi, ha, nyan urusan sederhana, sederhana. Ha, terdengar sederhana. Jadi, makanya Allah Taala tersendiri menyampaikan, "Kulu wasyrabu wa la tusrifu." Jadi, makan olehmu akan makanan dan minum olehmu, tapi jangan engkau berboros-boros. Nah, apalagi boros nyan merupakan adalah perbuatan daripada syaitan. Nyoe keuh persoalan-persoalan nyoe di dalam tajaga aneuk tanyoe. Tapike lé nyoe lagèe nyan kasih sayang geutanyoe nyang beutôi. Padahai ngon gara-gara lagèe nyan jeuet peurusak masa depan daripada aneuk geutanyoe. Jadi, watèe na péng bacut han talumpok meupeugah nibak aneuk. Sehingga hana teubiasa udép. Hana teubiasa deungon udép dalam keuadaan sederhana. Nah, maka inoe tanyoe butuh perhatian daripada geutanyoe. Ubé-bé na keumampuan untuk benar-benar geuyue didik aneuk nyoe dalam keuadaan udép sederhana. Nyang lôn tuan sampaikan bunoe, karena hana tatu'oh nyang kiban keuhidupan ukeue. Sabab apalagi keukayaan nyoe kan meutuka-tuka, meugantoe-gantoe, uroe nyoe bak geutanyoe, singoh ka bak ureueng laén. Pada geutanyoe teuka tabiasakan. Waalaikumsalam. Aneuk geutanyoe tadidik dalam keadaan sederhana. Jadi singoh jih le watèe-watèe nyang dipergunakan untuk ibadah. Hana that apa-apa bak mita harta. Karena kan jeuet keu rusak tanyoe dalam udép. Karena tanyoe hana sifeuet qanaah. Maka nan peugah lé sahabat, meunyoe seandai jih lé geutanyoe meucukupi deungon peue nyang geubri lé Allah, sunggoh geutanyoe meunjadi ureueng-ureueng nyang saleh. Ureueng pakon geutanyoe jeuet keu ureueng nyang durhaka, jeuet keu ureueng nyang menyia-nyiakan agama, karena hana meucukupi deungon peue nyang geubri lé Allah. Sehingga watèe nyang seubeuna jih geutanyoe pergunakan untuk ibadah, ka payah tapergunakan untuk mencari kemewahan udép, ka payah tapergunakan watèe untuk mencari kesenangan. Ngon gara-gara nyan keuh durhaka. Maka peugah lé sahabat bahwa seandai jih sidroe ureueng nyoe meumada deungon peue nyang geubri lé Allah, deungon harta nyang ka geuberikan, sunggoh ureueng nyan meunjadi ureueng-ureueng nyang saleh, jeuet keu ureueng nyang taat keupada Allah. Nyang keuh butuh geutanyoe dalam mendidik aneuk geutanyoe, peulom geutanyoe nyang kaum hawa, kaum ibu-ibu, umi-umi. Jadi hana peue that lé geutanyoe tabiasakan aneuk geutanyoe udeb dalam keumewahan, bahkan meuteupeue bèk, hai harta teuh le geutanyoe, tanyoe le harta, tapi hana jiteupeue lé aneuk teuh. Kon berarti kikir, watèe ka peureulèe singoh, peureulèe keu pendidikan, beuh pendidikan di dalam nanggroe, beuh pendidikan u luwa, ka membutuhkan biaya tinggi, tapi ata nyan taseurahkan ata nyan. Nah, jadi jih ka terbiasa, meunyo ka terbiasa udeb lam keuadaan seudeurhana, hana peue-peue lé singoh. Beurangkaoh mantong keuhidupan di masa nyang akan datang bisa dijalani. Allah Taala sendiri lagèe nyan, bah, "Kulu wasyrabu wa la tusrifu." Meunan cit tanyoe seulaku suami di dalam tabri nafakah keupada keuluwarga, bèk kikir pih, bèk teurlalu boros that pih. Jadi nyang biasa, nyang seudeurhana mantong. Makanan nyang tapuwoe, eungkôt nyang tapuwoe juga, bèk eungkôt masen sabe pih. Sabe eungkôt masen. Bèk cit. Bèk eungkôt peue meunoe peue. Jadi meunan lah kira-kira. Jadi bèk teurlalu mewah, bèk sie sabe. Maka Rasulullah ka na neusampaikan kan, bahkan na uroe-uroe geuyue tausiah keupada keuluwarga. Beuna lah sigoe-goe tapuwoe daging-daging. Jadi nyang bisa jeuet keu seunang untuk keuluwarga. Meunan lah kira-kira tata cara aturan nyang ka geuatur lam agama untuk mendapat kebahagiaan udeb geutanyoe, baik di dunia sampai uroe akhirat. Wala tusrifu, jangan berboros-boros. Harta nyoe walaupun le geubri lé Allah tapergunakan, karena mandum nyan akan neutanyong lé Allah dari pane, ho tamé, peue tujuan. Ya, wala tusrifu. Jadi bèk teurlalu boros. Ya. Inoe geutanyoe ka brat that teurlalu boros udeb. Karena untuk ikot model. Ha? Pakaian barô dua goe tapakèk kan, biasa ureueng inong, ha? Biasa ureueng inong, ma ureueng agam na cit sidroe-droe. Ha. Ya. Nyang keu pakaian biasa, boros biasa, ka peunoh mari. Hanjeuet tatulak lé ngon jaroe, ka payah tatulak ngon gaki kadang-kadang. Duek na. Nyan desya. Desya ata nyan. Jadi peue cit. Ya, jadi kira-kira ata nyan bèk jeuet keu mubazir. Tapakèk cit kon bèk tapakèk pakaian nyang lagak-lagak, tapakèk pakaian nyang lagak-lagak. Ya, nyang leubeh daripada pakaian nyan meunurot keubutuhan. Nyoe brat lah udeb tanyoe akhé zaman. Apalagi inoe reuh that nyan produk-produk dum ka reklame macam-macam kan, sehingga jeuet keu membangkitkan keinginan daripada geutanyoe le peue takalon. Kemudian Allah berfirman lom dalam Al-Quran, "Jangan engkau jadikan akan tanganmu itu terbelenggu kepada leher." Artinya, bèk kikir that geutanyoe di dalam memberikan nafakah kepada keluarga. Dan juga bèk terlalu geutanyoe berlebih-lebihan, terlalu boros, nyan han geubri idhin. Jadi Allah nyang sampaikan lagèe nyan. Dan kata setengah daripada ulama sekalian, yaitu ibarat daripada sangat berlebihan dalam, dan kata setengah daripada ulama adalah bagi Sayyidina Ali radhiyallahu an empat perempuan istrinya, maka adalah ia memilikkan akan tiap-tiap satu daripada istrinya akan daging di dalam tiap-tiap 4 hari dengan 1 dirham. Peuet uroe sigoe lé Saidina Ali geubloe sie untuk geubi keu keluarga. Sie hana meuhai that pih, sidirham bahkan. Ha, sie nyang murah, sie nyang biasa. Dan kata Imam Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala, "Wa yanbaghi an ya'muraha bit-tasadduqi bi baqa'i ta'ami wa ma yufsidu law taraka. Fa hadza aqallu darajatil khairi, wa lil mar'ati an taf'ala dzalika bi hukmil hali min ghairi tasrihi idznin minaz zauji." Artinya adalah seyogianya bagi suami bahwa menyerahkan istrinya dengan memberi sedekah dengan makanan yang tinggal daripada lebih memakan itu dan makanan yang lekas binasa, dan makanan yang lekas binasa jika ditaruh, maka inilah sekurang-kurang derajat kebaikan, dan harus bagi perempuan bahwa berbuat sedekah akan yang demikian itu dengan hukum hal itu dengan tiada berkehendak nyata izin daripada suaminya. Jadi, Imam Ghazali neusampaikan bahwa sepatut jih bagi geutanyoe apabila na leubeh makanan di rumoh geuyue seudeukah. Apalagi seudeukah nyoe hana mengurangi harta geutanyoe. Ka lheueh neupeugah lé Allah, geulimpat ganda pahala. Bahkan geudafa segala musibah dan bala. Geuyue seudeukah nyang leubeh. Ka han tameuseudeukah nyang catah keu geutanyoe, ata nyang leubeh di rumoh geuyue meuseudeukah. Ladôm ureuëng watée geujak miet lakée breueh bak geutanyoe siarée, tapeugah han seb keu manoe. Jadi leubeh peunteng nyoe lé nyang ka deuk, ha. Bék lé tapike keu manoe. Nyan biasa lé geutanyoe nyan akan ceulaka lagée-lagée nyan. Nyan akan mendapat murka ngon gara-gara geutanyoe kikir. Jadi ka hana tameuseudeukah ata nyang catah droe teuh tapajoh, nyang leubeh daripada geutanyoe pajoh nyan geuyue meuseudeukah. Pakaian nan cit nyang ka leubeh daripada geutanyoe sôk. Memang bak geutanyoe kureueng hareuga pakaian nyan, kareuna ka lheueh tapakée padum goe. Tapi bagi ureuëng nyang gasien, bagi ureuëng nyang hana hareuta, ata nyan cukup meuhareuga. Taberikan ata nyan keu ureuëng nyan. Ya. Apalagi tanyoe udeb di lingkungan le that fakir miskin, le that ureuëng nyang hana pakaian, le that ureuëng nyang hana maka. Mantong na pat tameuseudeukah. Nyan meunyoe geubi lé Allah Taala teungoh di ureuëng di seukeulileng tanyoe kaya mandum, ka hana tathom lé seudeukah. Ha, maka alhamdulillah cit, mantong le pat lé geutanyoe jalan untuk menuju kebaikan. Jadi geuyue meuseudeukah nyan, nyan derajat paleng kureueng nyan. Derajat paleng reundah nyan, kon ureuëng ka tinggi that nyan. Karena ureuëng nyang tinggi nyan, nyang catah geupajoh keudroe geulong meuseudeukah, geutamah lom. Ha. Jadi hana peue-peue tameuseudeukah nyan han kureueng. Nyang peurtama, seudeukah nyan keu nyang tinggai keu geutanyoe uroe akhirat. Nyang laén pane na, kan ka jeuet keu kotoran, ka tapajoh, watée ka tapajoh nyan ka tatoh, ka abéh keudeh WC mandum. Nyang seulaén nyan mandum ka jeuet keu kotoran-kotoran, tapi nyang tinggai sampoe uroe akhirat, nyang jeuet tacok, nyang takubah, nyang hakikat, nyan keuh seudeukah nyan. Ka takubah bak meuseujid, ka takubah bak ureuëng mita seudeukah bak galon, kan? Ka takubah bak ureuëng gampông, nyan takubah mandum nyan, bék tapike ka tajok nyan keuh. Takubah keudroe ateueh untuk bisa tacok uroe akhirat. Seudeukah. Dan meunan cit, kadang-kadang peue musibah nyang geuneubi lé Allah keu geutanyoe, ngon gara-gara meuseudeukah nyan teudafa bala hana jadeh. Keuneuk rubah teuh bak jalan kadang, keuneuk mupok honda aneuk-aneuk geutanyoe kadang. Keuneuk keujadian sesuatu, ngon gara-gara tameuseudeukah, Allah akan geupinah bala. Teuingat lôn seujarah bahwa Saidina Ali péng hana meusineuk. Siti Fatimah hawa that keu boh geulima bruek. Ka roh dayang pih kareuna teungoh sakét. Dan Siti Fatimah Zahra nyan meurupakan ureuëng nyang paleng seutia di antara aneuk-aneuk Nabi dan ureuëng nyang paleng brat that hi deungon Rasulullah, brat that mirip ngon Rasulullah, dan ureuëng paleng cinta lé Rasulullah. Jadi watée saát geutanyong lé Saidina Ali, putra na hawa neuh, roh geupeugah boh lima bruek hawa. Ka geujak mita lé Saidina Ali, péng hana meusineuk, péng geupaih untuk saboh boh lima bruek. Jadi watée geuwoe bak jalan, ka keuh na ureuëng nyang teungoh deuk that. Peugah nyang teugor, "Pakon droeneuh ka rubah, ka leumoh, ka lhée uroe lôn ka teutiek inoe, ureuëng dum lewat dikeue lôn hana soe tanyong meusidroe pih." Nyang keu droeneuh nyang na lôn kalon, nyang keu lôn ka deuk that neubi boh geulima brok nyan. Boh geulima nyan neubi keu lôn keudeh. Geuplah siblah teuingat geuh keu peurumoh geuh i rumoh. Teungoh deuk. Han sép geupeugah meunyoe siblah, meunyoe siblah lôn pajoh han glah saho. Ha. Beusaboh cit, ka susah Saidina Ali. Man teuingat geuh ayat Quran, "Wa ammas saila fala tanhar." Ureuëng meulakée nyoe han geubi peubeuban. Geutanyoe na ureuëng geujak meulakée, maka ka han ék tabi nyang lagée geulakée, pokok jih tabi mantong hanya seukeudar keumampuan. "Wa ammas saila fala tanhar." Ureuëng-ureuëng nyang meulakée nyoe han geubi, hana geubi peukeucewa. Ka kheueh ka roh geujok ju mandum. Lam geuwoe nyan susah geuh. Troh rumoh, meureumpok ngon Siti Fatimah kan susah tanyoe. Peue keuh keujadian nyoe? Nyoe peurumoh geutanyoe ka aju musibah teuh. Sampai pèe ju tika uroe lom. Ha, tapi Siti Fatimah begitu troh geuteupeue Saidina Ali teungoh gundah that na masalah, berarti peue keuh hana péng, peue keuh hana ngon peue geubloe, pokok jih bunoe ka geujak keudeh. Peugah treuk, peue teuma na masalah. Hai geupeugah ka lheueh geubloe boh geulima brok, watée geuwoe bak jalan na ureuëng lakée seudeukah, payah lôn jok, han, ya lôn takot hana, kareuna lam Al-Qur'an hana geubi lagée nyan. Hana peue bah, lôn ka bunoe, begitu droeneuh teubiet na siat nyan. Hana hawa lé keu boh geulima brok nyan. Nyan ban geubi lé Allah Taala. Hana. Hana pih hawa lé keu boh geulima brok. Boh geulima brok nyang ka na nyan hana hawa lé lôn. Na siat troh Salman Al-Farisi. Troh Salman Al-Farisi ka kheueh geujak mé treuk boh geulima brok nyan. 10 boh geumé nyang laén. Saboh keubah lam ké. Geutanyong lé Saidina Ali, "Nyoe keu soe?" "Keu catah droeneuh." Watée geubileung 9 boh, "Nyoe kon catah lôn. Catah lôn 10 boh, sabab meunoe saboh seudeukah." Geusuet saboh treuk, nyang pat na saboh treuk. Jadi, akhé jih meunan lah. Nyang peureulée tapeugah, deungon gara-gara meuseudeukah nyoe bisa didafa bala. Jadi, walaupun geutanyoe hana péng, tameuseudeukah dit 1000 rupiah jeuet. Tajak u masjid nyan 1000 rupiah. Bahkan peusan Abu Keumala, apabila geutanyoe hana péng, nyang na péng tok dit meuseudeukah aju. Kan gura lé tapike nyan. Teutap meuseudeukah nyan pih bisa dibi akan meutamah segala harta-harta nyang laén nyang geubi lé Allah. Nyang kheun ureuëng awai ulama-ulama, lôn ka lôn jak keumawi lé. Péng hana lé, lôn jak keumawi, arti jih jak keumawi péng. Jadi geucok péng, geujak keudeh bak teumpat-teumpat ureuëng mita seudeukah, geubagi mandum. Tapi beuikhlaih, troh rumoh bék ingat-ingat, nyoe taingat pajan troh, nyan hana troh. Sabab geubi lé Allah Taala laén beuikhlas. Jadi hana kureueng harta nyang taberikan keu ureuëng laén nyan hana kureueng. Cuman geutanyoe han ék lagée nyan, le that han ék nyan, man paleng kureueng bék kriet that, ata nyang leubeh nyan tameuseudeukah. Ata nyang leubeh nyan bék tameuseudeukah mandum, takubah ladôm, takot kok iya deuh hana singoh. Tameuseudeukah bacut mantong. Ha. Nyan lagée nyan lah paleng kureueng. Tasimpanlah harta nyan dan lheueh tameuseudeukah bék takheun, nyoe nyang salah nyoe, lheueh tameuseudeukah biasa ka takheun sabe. Ha, ka tapeugah-peugah. Ha, nyan masjid nyan le that bantuan lôn, ka tapeugah lagée nyan, ka hana lé pahala nyan pih gawat cit jih. Sabab dengan sikrek kalimat bisa menghapuskan segala amal kebaikan. Bék tapeugah-peugah ata nyan. Ya. Karena pakon? Beutaanggap bahwa seudeukah nyang tanyoe bri keu ureuëng laén kan membantu ureuëng nyan keu droe teuh sebagai simpanan uroe akhirat. Mah hana ipeugét simpedes uroe akhirat. Nyang keu nyan nyoe. Atau bank uroe akhirat. Hana ipeugét teumpat simpan pinjam uroe akhirat. Nyang keu nyan nyoe. Ha. Beuna tieb-tieb uroe nyan beuna. Pulom tanyoe mangat that nyoe kan aneuk miet dayah ramé. Ha? Na ho tameuseudeukah, teungoh ijak-jak bak jalan nyan na bubur, na makanan-makanan, peue nyang na, na péng-péng, na meuseudeukah aju-aju pulom nyan ladôm aneuk miet nyang hana harta. Mudah that. Hana peugah khanduri pih mudah that. Ha, meunyo ka talakée imbalan donya hana lé. Maksud ka takheun nyang pat seudeukah nyan meudoa keu lôn. Nyan berarti seudeukah nyan ka tamukabalah ngon doa. Hana lé nyan. Ka lheueh na imbalan di donya. Nyang keu doa gobnyan lagée treuk peue-peue nyang doa. Ha, si meunan seubeuna jih. Seubeuna jih ureuëng nyang meuseudeukah nyoe, ureuëng nyang teurimong seudeukah cit payah doa. Doa nyang leubeh gét lom doa nyang hana jiteupeue lé ureuëng dalam doa. Ha. Dan tanyoe meunan cit apabila tateurimong seudeukah gob, bék tuwoe teuh tameudoa, bék payah geupeugah. Ha? Bék payah geupeugah, "Pat seudeukah bacut lôn doa." Nyan hana lé pahala uroe akhirat. Bék. Nyoe. Nyoe. Hai ureuëng mita seudeukah sika hana gét. Nyang gét keu ureuëng bi geupeugah, "Yadul ulya khairum min yadis sufla." Ureuëng nyang memberikan lebih baik daripada ureuëng nyang meminta. Si hana gét. Tanyoe meminta-minta nyan hana gét. Nah, han geubi ata nyan, tanampakkan keufakiran. Maka jih neukalon ureuëng lakée seudeukah sabe na kaya-kaya? Han. Ureuëng mita seudeukah sabe na kaya udeb? Han kaya. Kareuna sabe-sabe nyan geulakée droe beugasien. Ah, geujak mita jeuet, man bék cit. Bék jak mita-mita cit. Na cara nyang laén. Keucuali memang ka beutôi-beutôi meukarat. Nyang keujadian uroe nyoe pane gara-gara hana peue pajoh. Meunyoe gara-gara hana peue pajoh, seukat na peue pajoh, woe ju kah. Nyang beutôi, tanyoe hana geubi nampakkan keususahan. Meunyoe mungken tatangani deungon jalan nyang laén. Oh, ka biet-biet hana, ya hana peue. Memang hana cara laén tanyoe nyang na jeuet cit tamita seudeukah. Jeuet cit hana peue. Meurobak droe teuh mandum nyan. Miseue geutanyoe hana tatu'oh mita cara laén untuk mita rezeki. Lheueh mata teuh hana deuh takalon, ho taneuk jak, man taneuk mita péng, talakée bak ureuëng hana, taduek teuk tamita seudeukah inan. Hana peue, jeuet ata nyan. Alian teuhadab ureuëng inong beulagée nyan geupeubuet di rumoh. Arti jih meunyoe na makanan-makanan nyang leubeh nyan adalah geuyue meuseudeukah. Asai hana itam seucara sareh lé lakoe jeuet ata nyan. Keucuali lakoe nyoe ka geutam, nyoe nyang leubeh-leubeh bék jok-jok keu gob, nyan jeuet cit. Tapi seulama hana geutam seucara sareh, teutab jeuet lé geutanyoe meuseudeukah dan peurangui geutanyoe cit meunan, mangat bahagia keuluwarga. Nyang namanya lagée ie jih, hareuta nyan lagée ie. Jadi ie asai ka ilée teutab itamong nyang laén. Asai ka ilée walaupun silang ubeuet teutab ka itamong nyang laén. Jadi hana mengurangi harta ureuëng nyang berseudeukah. Meuitu ka han ék brat-brat ilée keu lagée haba meunoe, bacut-bacut lé latihan untuk ikhlas, ha. Paleng kureueng watée tapeugah khauri lé, bék meuharab keu ijok saka. Ka tatanda ureuëng, toh ureuëng nyang hana meusaka, jak pajoh khauri tok. Nyan hana jeuet keu buet. Ha, bék deh. Jadi, meunyoe na até tanyoe lagée nyan, bahkan tatulak aju nyoe bék mé sapeue. Meunyoe até geutanyoe ka terikat deungon imbalan, bék. Tatanda ureuëng nyoe singoh hana geumé, nyoe nyang mé 2 kilo, nyoe nyang mé 1 kilo, nyoe nyang jok seudeukah 20 ribée, nyoe nyang jok seudeukah 10 ribée. Abéh tatanda mandum nyan ka hana teupuna deh. Khanduri ureuëng nyan ka keuh khanduri jeuet keu rusak geutanyoe lom. Ka abéh beungéh teuh keu ureuëng ubé na. Reuncana khanduri untuk silaturahmi, tapi ujong-ujong jih jeuet keu brok sangkaan. Kon seukeudar, kon meurumpok pahala, tapi meurumpok dosa. Nyang keuh nyoe keuh peureulée tanyoe beuet mangat tatu'oh kiban tata cara tanyoe dalam taamalkan ibadah. Ka, nyang keuh meunoe lagée nyan, jadi harta bék berlebih-lebihan tanyoe, watée tapajoh pih tapajoh seukeudar. Kemudian, Keu aneuk pih meunan cit dalam tadidik, bék teulalu boros, bék teulalu tapeumanja, talatih aneuk nyoe supaya jih mangat biasa deungon keuhidupan ukeue. Nah, jadi bék teulalu lé geutanyoe tabebaskan aneuk geutanyoe lagée nyan. Nah, nyan kitab bak geutuléh lagée nyan, pih bak tapeubuet hék teuh. Bak tapeubuet hana. Nyang keu tapi walaupun han ék tapeubuet, tapi nyoe harus selalu mengusahakan ata nyan supaya mangat teunang dalam udeb geutanyoe. Arti teunang kon masalah le harta. Jeuet taatô-atô watée teuh nyang untuk ibadat, teuh nyang kon untuk ibadat. Dan lagi kata Imam Al-Ghazali, "Minal wajibati 'alaiha alla tufrita fi malihi, bal tahfadhu 'alaihi." Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "La tahillu laha an tut'ima min baitihi illa bi iznih, illa rutabal ladzi yukhafu fasaduhu, fa in at'amat man radha min ridahu kana laha mislu ajrihi, wa in at'amat bi ghairi iznihi kana lahu ajru wa 'alaihal wizr." Artinya, dan setengah daripada beberapa yang wajib atas isteri itu bahwa jangan ia taksir memeliharakan di dalam harta suaminya, tetapi hendaklah ia bersungguh-sungguh memeliharakan hartanya atasnya. Dari karena inilah sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Tiada halal bagi istri itu bahwa memberi makan akan seorang daripada makanan yang di dalam rumah suaminya itu, melainkan dengan izinnya, melainkan makanan yang basah yang ditakuti binasanya, yaitu harus bagi perempuan itu memberikan akan seseorang. Maka jikalau memberi makan oleh istrinya itu akan seorang daripada harta suaminya dengan ridha suami, maka adalah baginya seumpama pahala bagi suaminya. Dan jika memberi makan ia daripada dengan tiada izin suaminya, maka adalah bagi suaminya itu pahala dan adalah atas istrinya itu durhaka." Geutanyoe seulaku peurumoh, nyoe adat geutanyoe peurumoh, bahwa beugét that tajaga harta suami. Bék boros geutanyoe bak harta suami. Bék meuka tajok ju ho nyang galak teuh. Ya, walaupun keu keuluwarga droe teuh, walaupun keu ureuëng syik droe teuh. Nyoe nyang namanya harta suami, kecuali harta droe teuh, terserah. Harta suami beugét that tajaga. Han geubi jok ju barang keuho, ya. Jadi, beusunggoh-sunggoh that bak tajaga harta suami. Bahkan Rasulullah neupeugah, hana haleue bagi sidroe peurumoh jak jok ju harta keu ureuëng-ureuëng nyang hana rida suami. Keucuali makanan-makanan nyang meunyoe tasimpan ata nyan rusak. Lagée na tatagong kacang, meunyoe takubah singoh beungoh ka brok, nyan seupôt ta-eu hana soe pajoh lé, geuyue meuseudeukah. Geutanyoe pih nyan teukeudi na teutangga nyang geujak jok lagée nyan, bék brok até geutanyoe. Nyang kareuna hana soe pajoh lé geujak jok keu lôn, bék. Tacok aju mangat na pahala gobnyan. Tanyoe ka han ék tapajoh, tameuseudeukah lom keu ureuëng laén. Tapi meunyoe sabe-sabe adoh tameubrok-brok akai nyan, ka kheueh nyang na bagi geutanyoe desya. Hai cit meunan geuyue, nyang ka leubeh rumoh barô geuyue jok keu ureuëng laén. Ladôm na nyang nyan ngon gara-gara nyan jeuet keu masalah. Kadang-kadang cit awai geujak jok aju, tapi geutanyoe nyang teurimong nyoe ka masalah. Padahai gobnyan na pahala, tanyoe jeuet keu desya. Ka han ék tapajoh han geubi ceula makanan idéh. Ka han ék di watée geujak mé nyan han ék, ka kheueh tajak jok lom keu ureuëng laén, bék tajak kheun nyoe sang ata han habéh lé rumoh nyoe. Ha? Mita desya. Nyang paih buet tateurimong aju, keumudian tajok lom keu ureuëng laén, tanyoe na pahala, ureuëng phon jok bunoe na pahala. Jadi bék tabrok sangka, bék tameubrok-brok sangka ngon gara-gara nyan jeuet keu desya geutanyoe. Jadi cit meunan jih, makanan nyang tatakot meunyoe takubah jeuet keu brok, jeuet keu basi, maka ata nyan lé istri jeuet nyan hana geulakée izin bak suami. Bék geupreh izin ka brok singoh. Nyan hana payah lakée idhin tadi. Nyoe nyang harta nyang geuyue lakée idhin péng miseue. Na ho taneuk peurguna lé geutanyoe, nyan payah lakée idhin. Teukeudi tanyoe tajok cit tanpa idhin suami, nyan suami na pahala, tanyoe berdosa. Makanya hati-hati that, nyan peugah lé Rasulullah. Suami na pahala karena harta gobnyan ka ipergunakan ho laén, istri berdosa. Dan ketujuh, wajib atas suami itu belajar ilmu yang dengan dia mengetahui bicara haid dan segala hukumnya. Dan wajib ia mengajar akan yang demikian itu akan istrinya itu. Dan lagi wajib atas suami itu mengajarkan istrinya segala iktikad ahli sunnah wal jamaah dan segala sembahyang dan barang sebagainya daripada segala hukum yang halal dan yang haram. Terhadap suami wajib geupeurunoe peurumoh, karena peurumoh nyoe merupakan rakyat atau di bawah kepemimpinan suami. Desya peurumoh dilée keu desya tanyoe suami. Bék tapike mudah. Bék takheun han patéh nyan, han geutem, hana urusan. Gobnyan teutap di bawah geutanyoe. Maka kewajiban bagi geutanyoe untuk peurunoe. Meunyoe droe teuh han jeuet, ka keuh payah taintat bak teumpat beuet. Payah tayue jak. Nyoe lam tanyoe bahkan seubalek jih biasa tatham lom. Bena beuet hari malam nyoe, empat awak nyoe ka ikli. Nah, nyan desya. Nah, jadi kewajiban nyang seubeuna jih kewajiban peurunoe suami. Maka suami peureulée iéleumé untuk jeuet tapeurunoe peurumoh teuh. Meunyoe droe teuh han jeuet, pakeuh wajéb teuamé bak ureuëng nyang mengerti. Tiep uroe payah intat tanyoe lagée intat aneuëk teuh. Nyoe uroe nyoe tanyoe hana pike lé keu peurumoh, ka pike keu aneuëk. Hana salah nyan. Begitu ka lheueh taakad nikah, peue nyang hana muphom peurumoh, tanyoe pih hana muphom, payah jak intat tiep uroe, jak jok beuet lom. Payah jak jok beuet. Jak jok beuet tiep uroe lagée tajak jok beuet aneuëk teuh. Nyan wajéb. Maka meunyoe hana tapeubuet ata nyan, teukeudi ureuëng inong nyoe le seumbahyang hana sah watée geupeubuet. Ha? Keumudian hana geuturi teuh nyang haleue teuh nyang hareuem, geucok ju peue nyang na. Na bau-bau sampéng rumoh rhot rumoh nyan geucok ju, geupeugah ju kuah lumak. Hana geulakée idhin. Na boh limeng, boh limeng gob rhot geucok ju bak jalan inan. Hana geuteupeue nyang hukôm, geupike ata nyan jeuet. Nyan desya peurumoh mandum muwoe keu geutanyoe, teuma tanyoe imam. Keusalahan peurumoh nyan mandum rhot keu geutanyoe. Nyang keunyan nyang geupeugah likot deh. Sidroe ureuëng nyang le that ibadat, tapi ubena amalan jipajoh lé peurumoh ngon aneuëk. Peurumoh ngon aneuëk dia ubena amalan mandum jipajoh. Jadi, payah wajéb bagi geutanyoe. Pat nyang hana muphom ureuëng inong, payah peurunoe. Ureuëng inong hana wajéb peurunoe ureuëng agam, ya mita keudroe keuh, mam nyang tapeugah jeuet. Jadi payah peurunoe nyan haleue. Nyan teubiet ju beurangkaho hana mahram hareuem, desya. Keumudian nyan ata gob han jeuet cok, walau barang-barang nyang keucil, keucuali ka neudan idhin. Keumudian meunan cit cara seumbahyang, meunoe cara beusuci. Bak meunyoe ureuëng inong hana geudong meusuci, susah ata nyan. Itôh ié ideh bak kama manoe lé aneuëk miet, ié geupeutamong troh keudeh lam kama. Hana geudong meusuci. Maka peureulée untuk tapeurunoe kiban tata cara bersuci. Kiban cara bersuci. Nyang ka lheueh peurunoe nyang kiban. Kiban undang-undang lam agama. Meunyoe na ié itôh bak lantai nyan bék tapel ju. Lalu itôh ié aneuëk miet inan bak aleue, keramik lam rumoh kan, meunyoe jameun alhamdulillah cit nan tanoh. Begitu geuplè ié, ka suci ju. Nyoe keramik nyan. Geucok ié geuplè ju, saboh drom geuplè, ho nyang geuplè meunajih mandum. Nyang geubahaya nyan, meunyoe geutanyoe hana muphom huköm. Nyan ié nyang na inan taplè ié, nyan tapel ju. Ka keuh saboh rumoh tapel, man saboh rumoh meunajih. Woe geutanyoe seumbahyang inan, seumbahyang ateueh najih. Éh lam najih. Man saboh keuluwarga ateueh meunajih. Man mikir gob beungéh teuh, nyan peue keuluwarga, keuluwarga meunajih, nyan beungéh teuh. Padahai nyan hakikat nyang keu lagée nyan nyoe keuh bahaya. Maka peureulée that peundidikan nyoe, peureulée that hal-hal nyang menyangkut dengan huköm agama. Jeuet keu rusak ibadat. Ya. Maka jih beu teuh ibadat, pane galak taibadat man cit lam najih. Pakaian meunan cit nyan. Watée bak meusuci pakaian, kiban cara meusuci pakaian nyan. Pakaian iék ngon nyang kon iék geudram sapat ju keunan. Jadi nyang catah meunoe iék, tikrek ija krong agai. Tapi karena ka sapat saboh drom, jeuet keu meunajih man saboh drom. Alang geusikat, ipeupo ié nyan bak bintéh mandum, ka meunajih bintéh-bintéh. Nyan geucok geuceureulob lam kulah, kulah-kulah meunajih. Cok geuadée meunajih pat teumpat-teumpat meuadée, ya. Nyang keuban. Nyan watée gosok tu karena geuprén ié nyan na. Kispray, ya. Ka keuh gosok-gosok meunajih gara-gara nyan. Allah. Hana. Ha? Ha, meunyo ka ié dua kulah, mantong ka jeuet. Meunyo hana mubah, ha? Nyoe keuh hati-hati that. Nyan dubna tapayah tatanggong jaweueb nyan, taseumayang siuroe simalam limong boh watée. Pi man limong boh watée. Na 20 thon ka tamudeb nyan. Meusiuroe hana sah seumayang, ho dan neujak lom nyan. Uroe akhirat peue taneuk lakée meu'ah lom nyan. 20 thon ka han sah seumbahyang. Kon tanyoe sidroe, peurumoh, aneuk, peue nyang tapeubuet dalam keuadaan najih. Hati-hati that. Maka nyoe keuh beutôi-beutôi nyang phon that ilée ikeue nyoe adalah untuk bersuci. Ada Rasul Allah pih berfirman, "Wa tsiyabaka fatahhir," lé. "Wa tsiyabaka fatahhir." Yue bersuci lé. Nyan baru glah laén-laén. Dan setengah daripada wajib yang diajarkan, yang wajib diajarkan akan istrinya, bahwasanya apabila putus darah haidnya itu dahulu daripada maghrib, sekira-kira lulus satu rakaat, maka wajib ia mengqadha sembahyang zuhur dan asar itu. Dan manakala putus darah haid itu dahulu daripada subuh, sekira-kira lulus satu rakaat, maka wajib atasnya mengqadha maghrib dan isya. Dan apabila mengajar suami itu akan istrinya dengan segala hukum yang tersebut itu, maka tiada harus bagi istrinya itu keluar karena belajar yang demikian itu. Dan jika tiada ia mengajar akan yang demikian itu, maka yaitu harus bagi istrinya itu keluar, terkadang wajib keluar, dan asi laki-laki itu menegahkan akan yang demikian itu. Dan tiada harus bagi perempuan itu keluar karena belajar ilmu yang lebih daripada fardhu ain itu, melainkan dengan izin suaminya. Maka demikian lagi tiada harus perempuan itu keluar kepada perempuan orang karena berzikir, melainkan dengan izin suaminya. Alian wajéb lôn tapeurunoe ureueng inong teuntang masalah haid. Meuseu putôh darah haid bak watée asa, nyan luhô wajéb qadha, asa wajéb qadha. Bacut treuk keuneuk tamong maghrib, ka puntông darah. Ureueng inong darah ka puntông bak siminét treuk keuneuk itamong watée maghrib. Nyan payah manoe aju, ladôm han manoe ilée, geupreh singoh suboh ilée geumanoe. Hanjeuet, hareuem nyan. Begitu ka puntông haid bak watée nyan ka wajéb manoe. Watée ka wajéb manoe, seumayang maghrib wajéb. Lheueh seumayang maghrib bék tuwoe, qadha seumayang luhô dan qadha seumayang asar. Bék tapeugah nyan luhô bunoe lôn mantong na darah, asa mantong na darah. Karena puntông jih bak ujong, maka teutap wajéb mantong. Mandua wajéb, karena dua itamong dalam saboh seumayang darurah. Watée nyang satu kheun, yaitu jeuet seumayang jamak. Maka meunyoe puntông bak watée ujong watée asar, nyan asa wajéb, maghrib wajéb. Meunan cit malam nyan, sigohlom itamong watée suboh nyan. Ka puntông, nyan isya wajéb qadha, maghrib wajéb qadha. Ladôm beu manoe lé geupeupreh singoh beungoh lom, bék, dosa. Ya, dosa tinggai seumayang rayeuk. Kon hal nyang ubit. Maka Nyoe ata-ata lagée nyoe keuh peureulée untuk geutanyoe pahami. Nyan meunyoe geutanyoe ureuëng agam hana muphom, hana tatuoh, ka keuh payah mé peurumoh bak ureuëng nyang tuoh masalah huköm nyan, dan ureuëng inong jeuet teubiet, jeuet teubiet untuk jak belajar iéleumé nyang wajéb. Ya. Walau meunyoe han talarang, meunyoe geutanyoe suami pih talarang, nyan huköm jih hareuem. Hareuem larang suami, keucuali jak teubiet untuk jak berzikir, nyan meunyoe hana izin suami han jeuet. Meunyoe na izin suami pih, meunyoe leubeh daripada ka u luwa daerah, ka u luwa daerah juga huköm jih hareuem cit meunyoe hana disertai lé mahram. Jeuet cit. Kiban? Maksud jih? Meurunoe? Hana peue ureuëng bisu, hana deungoe. Ka keuh hana wajéb bagi nyan, meunyoe ban lahé ka meunan. Pih seumayang jeuet. Meunoe mantong. Meunyoe ureuëng ban lahé phon ka bisu dan buta, ka han jeuet tapeurunoe. Ya kan? Ban lahé phon bisu ngon buta. Kiban neupeurunoe? Taneuk peuleumah, han jeuet tapeuleumah, taneuk peugah, hana deuh deungoe. Klo, meunyoe ureuëng ban lahé phon klo ngon buta, nyan hana wajéb sapeue gobnyan. Karena hana mungken tapeurunoe. Meunyoe ureuëng ban lahé buta deuh geudeungoe, nyan wajéb peurunoe, meunurot nyang mampu geudeungoe. Meunyoe ureuëng ban lahé bisu ngon klo, klo dan deuh kalon payah praktek ngon jaroe. Meunyoe jeuet geumeubaca, payah tuléh. Pokok jih ubé-bé mungken meurunoe payah meurunoe. Moh kan? Ubé-bé mungken meurunoe payah meurunoe. Ideh nyang gugur taklif meunyoe ureuëng lahé klo ngon buta, nyang hana pat peurunoe. Kiban peurunoe? Tapi meunyoe klo mantong hana buta, jeuet tapraktek. Praktek di seumayang, ya kan? Meunyoe ureuëng bisu inoe na nyang carông sit jeuet. Inoe meunyoe na keujadian nyang lagée nyan, ci kalon lé gobnyan jeuet tapeurunoe peue hana. Meunyoe jeuet tapeurunoe, nyan wajéb gobnyan geujak meurunoe. Ka troh watée, ka seb. Oh, jeuem jih nyoe malam. Ya, takheun lom ya. Dan kedelapan, apabila ada bagi seorang laki-laki itu dua isteri atau lebih, maka wajib atasnya menyamakan bermalam antara segala istrinya, seperti yang tersebut di dalam kitab fiqih pada bicara kasmon, kismon. Bayuh. Jadi, apabila sidroe ureuëng agam na dua boh peurumoh, nyoe wajéb geuatô watée untuk woe bayeue. Jadi, harôh geupeusama antara mandua boh peurumoh. Meunyoe na lhée boh, lhée boh. Meunyoe na peuet boh, peuet boh. Karena sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man kana lahu imra'atani famala ila ihdahuma dunal ukhra." Wa fi lafdhin akhara, "Wa lam ya'dil bainahuma jaa yaumal qiyamah wa ahadu syaiqaihi mailun." Artinya, barang siapa yang ada baginya dua perempuan, maka cenderung ia kepada salah satu daripada keduanya. Sidroe ureuëng agam na dua boh peurumoh, tapi leubeh le geuwoe bak peurumoh muda ngon peurumoh tuha, biasa kan? Jadi condrong kepada salah satu. Niscaya daripada tiada, oh, ka. Tiada kepada yang lainnya. Dan pada satu riwayat, padahal tiada ia adil, yakni tiada menyamakan antara keduanya itu, niscaya datang ia pada hari kiamat, padahal salah satu daripada dua pihak bahunya itu cenderung. Jadi singét bahu singoh uroe akhirat. Ureuëng-ureuëng nyang na meukawen dua boh ataupun lhée boh ataupun peuet boh, meunyoe hana ék geupeuadé peurumoh, taeu teuk uroe akhirat singét bahu. Nyang keu nyan ju tanda, asai uroe akhirat taeu ureuëng-ureuëng ka singét bahu, nyan tanda ureuëng jameun na dua boh peurumoh tapi hana adé. Singét bahu uroe akhirat. Singét bahu uroe akhirat sama lagée donya mudarat. Meunyoe donya hana mudarat kan? Uroe akhirat mudarat. Ha? Meunyoe na idin jeuet. Na idin daripada peurumoh nyang awai. Peurumoh tuha tika kheun dari hana peue catah lôn malam nyoe, neuwoe ju bak peurumoh jih lôn, lôn neuibadat, ibadat jeuet nyan. Hana masalah nyang ka jeuet. Nyoe jeuet that nyang tapeugah nyoe beungéh ureuëng inong. Dan kata Imam Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala, "Wa innama alaihil adlu fil ata'i wal mabit, wa amma fil hubbi wal wika'i, fadzalika la yadkhulu tahtal akhyari." Qala ta'ala, "Wa lan tastati'u an ta'dilu bainan nas walau harastum," ai la ta'dilu fi syahwatil qalbi wa mailin nafsi, wa yattabi'u dzalika tafawut fil wiqa'. Artinya, dan hanya saja wajib atas suami itu adil, yakni menyamakan pada pemberian dan bermalam. Adapun kasih hati dan jima', maka yang demikian itu tiada wajib menyamakan akan dia, karena yang demikian itu tiada masuk di bawah ikhtiar. Seperti firman Allah Ta'ala, "Dan tiada kuasa kamu bahwa kamu menyamakan antara segala perempuan kamu, dan jikalau sungguh-sungguh kamu peliharakan sekalipun, yakni tiada kuasa kamu menyamakan kasih hati dan cenderung nafsu yang mengikut akan demikian itu lebih kurang di dalam jima' pula." Jadi, makna adé nyang geuanjurkan bahwa adé watée woe agai. Adapun rasa galak, cenderung até, beursetubuh, nyoe hana geusyaratkan beuadé. Tawoe bak peurumoh nyoe na beursetubuh, bak peurumoh jih pih payah, hana nyan. Sabab masalah nyan adalah neupeugah lé Allah, hana sidroe manusia nyang sanggob untuk disamakan kasih sayang, ju takheun, kasih sayang até, cinta bak até, han mungken bisa disamakan antara dua droe peurumoh nyoe hai. Hana nyang mampu. Jadi nyang keuneuk peugah inoe adalah nyang penting adé zahir. Makna adé zahir, tawoe lé geutanyoe adé, kemudian watée tabi harta pih secara adé. Nyan agak nyang laén nyoe meusti lé nyoe galak teuh keu peurumoh nyoe, beungon peurumoh nyoe beusanteut galak nyoe hai. Allah Taala sendiri lagée nyan. Jadi nyan pih hana geuwajéb keu geutanyoe, karena nyan hana keumampuan. Ha. Karena izin ka jeuet. Nyoe kon beungéh kah? Dan apabila berkehendak seorang laki-laki kepada musafir, padahal hendak ia bersama-sama dengan istrinya itu, maka wajib atasnya membuang, membuang. Nyan salah, ha? Salah tulisan. Nyang beutôi membuat. Membuat undian antara segala istrinya itu, maka barang siapa keluar undian itu, maka ia yang bersama-sama musafir. Demikianlah dikerjakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka jika tiada diperbuat seperti yang demikian itu, maka wajib pada ketika datang daripada musafirnya itu mengqadha akan istrinya yang tinggal di negeri itu, seperti yang tersebut di dalam fikih pada bicara qismun, kasam bayeue. Jadi, meunyoe geutanyoe na dua boh peurumoh reuncana tajak musafir, nyan bèk tamé peurumoh barô sabe-sabe, peurumoh tuha ka tinggai rumoh inan. Ha, na geubi lagèe nyan. Peugöt undian, soe rôh uroe nyoe. Ha? Oh, rôh keu peurumoh barô, mé peurumoh barô. Oh, rôh keu peurumoh tuha, mé peurumoh tuha. Jadi, geuyue peugöt undian. Oh, teukeudi nyan hana tapeugöt. Nyan dalam musafir nyan, nyan hana payah atô giliran. Maksud 5 uroe lam musafir, ka keuh 5 uroe ju ngon peurumoh nyan, na payah qadha keu peurumoh nyoe hana. Tapi meunyoe hana tapeugöt undian, nyan padum uroe tajak ngon peurumoh nyang hana sah nyan, arti hana rôh undian, hana tapeugöt undian, tajak ju ngon peurumoh barô 10 uroe, nyan watèe woe treuk payah qadha 10 uroe keu peurumoh tuha. Ah, jeuet. Nyan ka tameulumpoe. Ka sép? Bahaya, tapeupanyang inan bahaya. Nyan pasti na su sambot laju. Wallahu a'lam bishawab. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma innaka afuwwun karimun halimun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyid dunya wa adzabil akhirah. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyid dunya wa adzabil akhirah. Allahumma ahyina bil iman wa amitna bil iman wahsyurna bil iman wa adkhilnal jannata ma'al iman. Allahumma arham ummata Muhammad wa ahdi ummata Muhammad wa aslih ummata Muhammad. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna ta'wila bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana taqabbal minna du'aana innaka antas sami'ul 'alim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Wa jud 'alaina innaka antal jawadul karim. Wa 'afina min kulli bala'in ya 'azim. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin.